សូមអរិទ្ធិញ្ញនិមន្តលោកគ្រូលើកឡើងសេចក្តីខាងដើមនៃពាក្យថាភាវនានេះមានអត្ថន័យសេចក្តីទូលំទូលាយយ៉ាងណាសូមនិមន្តលោកគ្រូកណាកណ្ដាអស់សូមនមស្ការចំពោះប្រតនត្រ័យដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាពងពោះសូមថ្វាយបង្គំធារានុធារៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់សូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលបានតាមដានទស្សនាកម្មវិធីនេះឬចូលដល់ពញកាយវត្ថុទី3បើយើងនិយាយឲ្យសាមញ្ញហៅថាវិធីសម្រាប់ធ្វើបុណ្យកណ្ដាលគ្រូណាវាមាន10ឥឡូវចូលទី3គឺថាវិធីធ្វើបុណ្យ1អត់មិនអស់លុយទេកណ្ដាលគឺការអប់រំចិត្តនិយាយឲ្យស្រួលចាស់បើសិនជានិយាយពីភាវនាមួយម៉ាត់ប្រែថាចម្រើនប៉ុន្តែមិនចម្រើនក្នុងទីនេះមិននិយាយពីរឿងថាឲ្យទៅចម្រើនរោស៊ីមានបានអាហ្នឹងជារឿងមួយដែលយើងត្រូវចម្រើនណាស់ប៉ុន្តែចម្រើនក្នុងទីនេះគឺថាចម្រើនចិត្តនឹងណោចិត្តស្ងប់ណាចិត្តស្ងប់កណាហ្នឹងលោកហៅថាភាវនាភាវនានេះចម្រើនចិត្តស្ងប់ចិត្តនឹងណោហើយចម្រើននៅបញ្ញាមនុស្សយើងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងដោយសារចិត្តយើងមិនស្ងប់វាវឹកវរហ្នឹងហើយបានជាមនុស្សខ្លះហ្នឹងទៅជាកើតជំងឺ stress កណារហូតដល់ជំងឺផ្លូវចិត្តធ្ងន់ធ្ងរគេហៅ depressionអានឹងជំងឺនឹងពិបាកព្យាបាលដេកមិនលក់បបមិនហើយមិនដឹងជាគិតស្អីដេកមិនលក់បណ្ដោយមិនយប់តរភ្លឺមិនដឹងហើយលេបថ្នាំលេបមិនដេកមិនលក់ទៅទៀតកណ្ដាហើយនឹងដោយសារយើងអត់ចេះគ្រប់គ្រងចិត្តខ្លួនឯងឲ្យបាននឹងណោកណ្ដាអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រធ្វើបុណ្យទី4ហ្នឹងវិធីសាស្ត្រទី3ហ្នឹងគឺថាភាវនាមយៈរៀនធ្វើចិត្តមិនឲ្យបាននឹងណោហើយនឹងក៏បានបុណ្យដែរកណ្ដាអត់ចាំបាច់អស់លុយទេគឺថាយើងមានចិត្តខ្លួនយើងយើងតាមដានអប់រំណែនាំចិត្តរបស់យើងឲ្យក្នុងផ្លូវត្រង់ផ្លូវត្រូវហើយឲ្យមានភាពស្ងប់រងាប់ល្អអញ្ចឹងណាហ្នឹងគឺជាសេចក្តីដើមនៃភាវនាមយៈកណាកណាណាអរគុណលោកគ្រូបានលើកឡើងនៅសេចក្តីអធិប្បាយដោយសង្ខេបកណាដោយសង្ខេបมันបានជាពិសដាប៉ុន្តែមានន័យគ្រប់គ្រាន់ដែលញាតិញោមអាចសម្គាល់បានថាបញ្ញកិរិយាវត្ថុក្នុងប្រការទាំង10ចំណុចទី3នេះគឺបន់មិនបាច់ចាំអស់លុយក៏បានបន់ដែរណាបន់ទី1គឺទាននឹងត្រូវអស់លុយអស់ទេយ្យធម៌អស់សម្ភារៈរបស់របរអីចឹងទៅបន់ទី2គឺការរក្សាសិលនឹងក៏មិនបាច់ចាំតលតប្រើលុយទេគឺក្រណតាំងចិត្តវិជ្ជាបានរីឯបនទី3នេះក៏បានចំណែកបនហើយបនច្រើនទៀតបនច្រើនទៀតការអប់រំចិត្តនេះជាកត្តាសំខាន់ណាស់ណាដែលក្រនទៅថាចម្រើននៅកុសលនឹងឬក៏ថាហាមឃាត់លះបង់អកុសលចោលហើយត្រូវបដិបត្តិទៅតាមផ្លូវមាគាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងនឹងឬក៏ថាត្រូវមានការធ្វើបញ្ញសិកាចិត្តណាឲ្យចម្រើនច្រើនទៅដោយបុណ្យហ្នឹងគឺបានបុណ្យកុសលច្រើនណាស់ចង់អរតនានិមន្តលោកគ្រូបញ្ជាក់បន្ថែមនៅជុំវិញនៅក្នុងការបដិបត្តិនៅក្នុងភាវនានេះអ្នកខ្លះគាត់យល់ថាការចម្រើននៅភាវនាហ្នឹងធ្វើឲ្យមនុស្សហ្នឹងទៅជាឆ្កូតឡប់លើអីចឹងទៅដល់ចឹងទៅគឺគាត់ខ្លាចទៅអង្គុយសមាធិអីហ្នឹងណាដែលធ្លាប់តែឮមកលោកគ្រូទស្សនៈយ៉ាងហ្នឹងយ៉ាងណាដែរលោកគ្រូឥឡូវយើងត្រូវស្វែងយល់ពីមានវិធីអីខ្លះដើម្បីអប់រំចិត្តហ្នឹងកណ្ដាលលោកគ្រូពុទ្ធចិត្តហ្នឹងដូចជាស្វាអញ្ចឹងកណ្ដាហើយស្វាតែយើងមិនបដៅវាឬក៏ថាគោឬក៏សេះព្រៃអញ្ចឹងណាហើយបើយើងមិនបដៅវារត់ទៅប្រទេសតប្រាស់ទៅកណ្ដាហើយដល់កាលណាឧទាហរណ៍ស្វាវារត់ទៅប្រទេសតប្រាស់ទៅវាអស់កម្លាំងហ៎ចិត្តរបស់យើងហ្នឹងកាលណាយើងមិនចេះអប់រំឲ្យបាននឹងណោះកណ្ដាចឹងវាទៅជាលះតលហៃអស់កម្លាំងលវើលវាយចឹងវាមានវិធីសាស្ត្រសម្រាប់អប់រំចិត្តហ្នឹងមួយលោកហៅថាសមថភាវនាកណ្ដាការចម្រើនភាពស្ងប់ណាឧទាហរណ៍ថាជាទូទៅណាដែលយើងធ្លាប់ដឹងមកគឺអានាបានសតិគឺថាអានាបានសតិកណ្ដាគឺថាត
tam đan chào đó từng hàm chén từng hàm chồ chỉ vì thi sa muối cân à khung ca vật hạt chất nó cũng ao vi rốt tập đề tập ra cân à là vì pro bởi dương á và đau chất ở kịch rương đây phải đặt chờn pê chứ dương ở cầm lang men ten mong cân à ở ban sầm rạ ở ban sầm rạ vì vua cai bởi dương người thời ca pê sầm rạ kì chất bởi dương tại ở miền pê sầm rạ vì vì tới chỉ lật lại tam phải chất đấy nè hay tất cả là lật lại tam phải chất vì thua ấy cài nó mình ở về rồi vậy đề cân à hay anh ba nó sẽ nó cứ thật chỉ yếm giờ chật nó đau từ lừa từng hàm chân từng hàm châu từng hàm chân từng hàm châu anh nó ngay sạm mà thả nó cứ thập hiệp hiệp nâng cái này hay hay ở chật nó về tầm co này thòng anh nâng từng hàm chân từng hàm châu nó chỉ vì thi sa mùi khănong ca tiền chất ở tầm co này khănong hiệp nâng mùi ai nên anh miền này khá tiết miền ở bạn này say nâng tha chìm ra anh meta chẳng chả cái này vì bố meta nó chia một lúc dương từ cáp tia ở đây thập tia từ ca xem nhạc thời cái cũng ở việc đại cũng ở việc thì chạy mọi việc liền bao mục cho lại chẳng cả pìa giá nó thời chất nó còn thời cá tia đại xem nhạc chiều rồi hay mê ta mối cái thay chia tia chiều rồi nó chất từ chia nè để miên nè để miên mê ta nó vì từ chia từ bốn những cái gì từ chia luôn ai vợt mua mai cái đại cả hai khăn off chân này anh chụp mùi nè cái thay vì thi sao chấm ra anh mệt ta nó cứ từ bốn cái áo sai mệt ta một luồn ai nha sâu một khi ông bàn đầy sóc sâu một khi ông rụi thoát chạm đục anh chàng đó là phê miên miên đôi dương dạy phía sao sẽ mánh miên là rộm lọ cho mùi luồn ai chẳng tới chất về nâng về má về tự chạy hay tam vật chi sát nó nơi xa rộm đấy kia thuốc cao sài chiếu cả na chất bỏ dương nâng nổ tự chạy ngọp nâng vì thuốc ai bộ bốn khu cấp ba bộ bốn sẽ rơi tầng rừng muộn hay ai cà phê chúng người bán trà nè nè để miền chặt nâng nổ nâng hay bờ sân chỉ xong mà nát nó không vượt chi xác cái thảm bờ khu cơ bản rất cao sạc khu cơ bản bởi dưỡng sạp chỉ riêng rồi ngày hay phần là nè để chặt mình ngọc chặt mình nâng nổ chặt rồi vừa vui chớ nó khao sạc nó chặt ngọt và hay ăn nghỉ đâu vinh ăn nghỉ lụt loa vinh bàn lừa nè và thế nè để miền chặt nâng nổ khao sạc nghỉ ngọt ở trà nè hay bộ đâu vinh cột đâu vinh là ở đài chẳng trong cái nào còn là tập lọp mà vĩnh tha anh nâng cái chi vị thị xác vừa ở chật nâng nâng vừa ở chật nâng công rồi vừa về hết lục phía xa nông thố lục hai tha bạch chụp bàn nạ sọc hạ vị hi rồi thò rồi viết vừa ở bàn sọc nông bạch chụp bòn cái này hai nâng chi vị thị xác mũi vừa dương luôn nơi nông bạch chụp bòn tam ca sọc xa sai chiêu mũi nơi xa rồi mới kịp được khơi tha ta mình nuốt một màn thị rối đây và đầu chật ở luôn nơi nông à tây tất cả các nông nghiệp cốt thì nông không phải bón mùi nào luôn nơi chèn chiếng á ừ thọng nè khá tư cất tập đại khối rương ở vậy để luôn ai thưa khó anh chẳng tới nè khá cứ cất tập bị bỏ róm say nâng cao lại nông không thấy ai chẳng tới mạch tơ ngay ai rô si vì là mạch tơ vô vô cái bầu anh tơ say tơ nè khá tự đi vô để xa rây khá tục hồ tục này để bị rương ở vậy để thưa khó rồi còn à tây tất cả tam cao sai chứ kia đâu khơi thằng xong tại 80% vậy đại là mình nuốt chấm nai pe ru nơi con ông anh tây tất cả rứ cột con ông anh à cột cả đại đại chỉ rương ở miền sao hay chấm nai pe phải mà pay từng 80% chiên nơi ru nơi nông pe phải mà hay đó nó nghe nè vật chi xác cái phần hai thằng đời sao mình nuốt mình miền mà đây ru nơi con ông phải chỉ bòn nó ngay tự thua ai mình nuốt nó miền tục chớ na ắt chơi group cơ ngỏ rong luôn anh ở rong luôn anh nó vui vui chẳng bàn kế ao dụ bót vì riêng cắt vừa smart thị nâng ai hay cắt vừa smart thị nâng cứ tha ai miền bể là cắt vừa không tì ngắt vừa anh apan sẽ mình nâng cả tam bàn cho lột từng hàm chân từng hàm châu nâng đấy hay cầm ao chặt nâng vừa vừa rồi vừa hay hát bột lột đom mà nâng chỉ ca hát bột lột đom chặt nâng ao nâng nơi trong cái nào lược cho hạ sông bay nơi non cầm hốn mình nuốt đại và ra chơi nông ca nghĩa cứ chiều mình nuốt đại thưa ca này thưa ca nuốt ăn chua thằng nào mùi ăn bọc cọt á mày dưng thay chậm đi chậm nuốt mình chua thằng nào hai thằng nó ngay mình nuốt đại khoa sư mặt thị mình bọc cọt bị chia nông cái ca nghĩa mùi bàn chỉ bảo loa nằng à lấy lược rương mùi chợ lược ca bọt bạt mùi nơi công hôn Google công hôn Google thằng ốc nè chạy bộ phận internet score là muốn nâng chấp đại âm thưa bị thi bị chúng cái tai tại oi smart chất còn ó để cho luôn bị chúng nó thưa smart thị pin thì
kia ơi nẹt nâng lịch pi cái ca nghe te sụp bay một buôn cô na mà để dạ nâng sẵn bắt đầu máu cái ca nghe ở lấy nẹt sao mà thị từng hàm trên từng hàm châu pi nè thì hơi đặc kê sau chi điều tới là tập phong này ca thua ca nghe bỏ một lực nó chấm ra mềm tẹn hơi ca bị phía xa nó còn lo đến tiếp vụ mình nuôi nó bắt đầu đào rắm từ lơ rương ở vậy để nó rương ở vậy để miền bạch bòn mình sơ bắt đầu rắm từ rương te rương sập bay rương câu rương chơi rương cửa rương xây không này là cột để trong cái nào lơ rương mùi tiết tây tạm thì này bắt đây Sharon Rick Bill Clinton cột đọc bị chặt tới cột bao cột miền mù nịt thị chui xuống cua chui chuôn chui xuống cua mây trời tức vẫn là cột miền bạch hà khu ba đại bị phù ca nghe về trời về chăng cột có ban ni môn và sao mà bỏng chỉ cứ phải bị phá sản á, tập tè quát bằng riêng bị phá sản á, mà thị nâng ở quạt tèm đòn hay nâng chui em bây ở quạt nâng đôi thà riệp chom chặt cầm nứt nâng cũng oi vừa vừa được về khang kệ rước mùi tiệt nơi sập hia bò bờ tây ông lê sập hia bờ tây ông lê cứ tha kê oi miền tùm lóp oi mà chất sập hia cái thua mà thị đài cái nào hay chỉ rước mùi lọ mình tèn chúng bạn cả thưa sự mặt thị cả riệp chậm trượt chặt này nè chỉ riêng mũi ở lời nó mình men từ nơi ở dí nơi ở rộp nơi ở mình những chi bị xe ha chi bị xe mình tên trong cái nát an bồi miến nơi tu xin xin ấn nè bị đá một cái tha mê được nom cùng hôn thông thông mê được nom cùng hôn thông thông nâng cua tay chết phơi sự mặt thì ấy bị pru nè đặc nom thông thông cầm hôn thông thông nung tờ ca cất tràn hay tờ ca sầm lại chất lớn hay tờ ca sầm lại chất trâu hay tờ ca mình nút đá chất nâng nở on á bạn ai phơi ca sầm lại chất nâng bạn chụp chì và nãy lấy nâng cái tha mình men CEO và thiên cầm hôn cua tại chết phơi sự mặt thì ấy nẹt sai chế vận hành tha nẹt và thiên cầm hôn thông thông tưởng ó trâu tại miền trâu tại chết phơi vì thi sa smart thi ở vùng chợ cồn ai nâng tướp cầm hôn nâng chuột chảy chẳng mà nơi Amrit nâng miền cầm hôn muối nó cứ bão thưa vì riêng bằng riêng CEO ở chết thưa smart thi nâng bắt đầu hỏi cái rồi lôi bàn chờ nè vì vua phụ CEO nâng miền lôi chờ nè chẳng máu cái bóng bàn chờ ra mình tên về vì thi sa chạy cái tê cái bằng hiền và lấy những người đó đôi chiều về ngày tịnh ắt ắt ấy thế này vậy còn là trong tiền từ lọp màu vĩnh tha ca tam đàn chặt nên á vì miền vị thị xã trà nó sạm thạp phi vừa nít vì miền sai sập lập biếp khăn ông ca thừa chặt nâng nơ nè vì miền thà mánh nâng mùi à nà bà nó sẽ tam đàn vì miền à nó sẽ tệ xây tiết bột thiên nó sẽ tệ nạ khách cho chặt sợ bài chặt chết thà nâng bộ phút vô bộ phút mà chi ở rõm chẳng tờ nâng ngài chẳng nực thì cun bà bộ phút tư nực tư sợ bài chất chế đá thla nực tư sợ bài chất chế thla chất nâng viên nâng tùm còn là tình nâng á hà nâng á chùm ra bốn bốn chùm ra nâng cứ thật thoáng chất dương scop mình là vừa là vậy nâng bà đó bốn nâng thoáng nâng bốn nâng viên mình thua ở dương bà bà vì bố chất đại dương mình bán ọp rung lỗ vì bà bà nà cà nà hay viên miên vi pasana cảm thà nâng chùm nói thì bì tiết đó nà cầm rạch cua nông ca bì chà rà nà thơ lơ ca mình tiêng này thò mì chiết ไอ้เล็บบางสกัดกันไอ้นั่งที่กุมราติปีลูกหายทาวิปัสนาเพียวนี่นะกันนาดังไงเกี่ยวกันนาจะรวมเป็นนั่งไงที่เรียนเอาปกรณ์ครูสลบสกัดใดมาเวงได้ลูกครูเลิกลาอัมปีกาศักษาช่วยยุลตูเตียงสกัดโลกพิเศษในคางไปโลกขังหลักนุคือเมียนกาคอมโทรเมียนกาคอมโทรขนมกาเทวในสมาธินี่ไอ้การเพื่อในสมาธินั้นคือมันเหม็นน้อมเอาจัดกับนึกนั้นใบช่วยใบสดามไอ้โดยเมียนมาแต่อยู่บอลอยู่มวยจุ่มนู่นนั้นท่าเพื่อสมาธิเต้นนั้นไอ้เพื่อเอามนุษย์นั้นไอ้เมียนปัญหาคู่กับบาร์นั้นคืออัดอัดเฉียงเตะการนั้นได้บอกกลัวเมียนสมาธิเปิดประกอบมันเหม็นแต่การเงียสำหรับเอาปรุงพลอยจัดเต้นสมใบแต่การบ่มเป็นการเงียสับซาดับเปอร์ตามกรมหุ่นไอเซมเซย์ต่างอ่อนนั้นเราเองจะตูบานจุกเจ๊ได้หล่อโดยเชียนสัตปัญญวันเราบอกยืนในกอดศักษารินโซนั้นเนี่ยได้รินปูไก่จิตตูเต้กอดเมียนสมาธิจัดไปคลาดกอดบ้านองกุยหนึ่งกุยสมังสมาร์ตนั่งเต้ไต้คือกอดเมียน
chấm nói chập đam nó bóc quát cút một tới thưa ấy cứ thưa nâng ba tay mà đòn à thưa ấy này thưa tới ba tay mà đòn nâng nu hai hai thá samadhi rứ có hai thá phiền và niệm nâng chẳng nhận nhiều Phật bồ đề sát cả nạp cùng cha bàn chư Phật chư đệ phái này không sạch cái đây ni lúc ru lúc cái này ai bật thèm tí cái này mới để từng rương vừa ai đã miên nè để vừa samadhi tới vừa vừa khó hay vừa ai tới chia rương miền bảy hà đường states mà đấy nè anh đang dừng hai thật bài cầm than đó nè mai dừng chơi chơi nè kha tới vừa vừa smart thì tới vừa miền cái hai upa cái lẽ nó vừa cạo láng thui khơi plu sọt thà chẳng tới hơi khơi bọn anh khơi niềng tiệp ập soi chẳng chè tam á bọn đào chết tam tới hay đào tam tới vừa lịch rương ca thui chết ấy ngọc ấy vừa kết tới tam mà rương nông tới anh đang với ai thui bài cầm than chẳng này chẳng sốm khăn mà quên tiền từ lọp mà quên cái thác cô đau này cả thưa sốm thích cái thưa chết ấy ngọp ấy mình men từ khơi tiền và đa và ăn và prum tiền và so nó nghe cả khơi nâng mình với ai nói mấy bài cầm mà thàn này bờ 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 đo tầm đại ca nâng cùng cùng và đau chết ở từ tam lời nâng á tiền mà quên ưu thọ thời dương vô ấy chia róm vô từng hai chân hai chân chia róm cùng nát là nâng vinh cùng ai và đau từ đường nâng nè bạn mình chạm mình thèm đối với nét nhiệt nhôm vật bò để sạp cả nạp con cha có nâng bàn cầm nắp đăng lẽ cả nạp sầm khăn này sầm mà thị nâng rất là chỉ bạc tiết hà sầm mà thị nấy cứ tự bật hà mình bàn chụp này rồi chụp này cả chụp này thôn thiên ấy cập bớt tái ca ọp rộng chật tái không ca ọp rộng chật không phụ sạc sản á cứ ao chụp nạp thân nạp con đà lục rồi cái nạp thân nạp con đà nâng cứ bởi mô chết ao cầm nắp miên chất mùi tại mùi xa lông tại mùi nơi khăn ông Ả-ra-ma cầm mặt hàn tiếng xài sắp nâng cái này tại à vậy để trở lại bằng bảo hạ bằng đạch bằng nơi kê lệch tần hà nơi ca chụp chùm bịa đòi lụp hẹ tù xạ mô hạ trong cầu nó cứ mình mên chìa tu nửa tì rồi bỏ xa mà thị tế chìa tu nửa tì rồi bỏ vipassana vipassana ca lệch bằng ca bảo cảnh đòi bí chà rà na nơi sắp nâng sẵn khá thà nì chìa tốt là mình tiếng chìa tốt hay nâng chìa nạp tà nạp tà nì cứ to tay cầm rách vipassana tự bàn đạch bóng nơi kì lạch tàn hạ bàn để lấy chùm này sẵn mà thị nì cứ ọt miên nì tì trời cạch đạch nơi kì lạch tế còn nà thà chùm ra nạy bàn tới rô hô tự đào bàn sẵn rách nơi ạp bàn nà áp na samadhi tư upachara samadhi tư a chiên tự đào ban bát tham a chiên tụ tự giải chiên tạ tự giải chiên bát chặt tập thạch chiên rưỡi co pan chấm mẹ chiên ai yu yu tới nâng thưa ai bậc cô nương ai miền ở phía nhía họ hạ bản bản năng cái này chẳng cứ nơi khnông áp tận đây này vị tha samadhi ni khi nhom cái này chẳng su lục ru bình chẹ bình thay dướng lược lái nơi khnông phía vần nía mà dẹ bón sầm rách âm pi ca ọp rộm chật phía vần ní hay năng sầm thị năng khóc nha dạng mạch tới lục rú bia năng ai bầm lạc đồ nha bán chìa vệ chân á rồi còn mạch lục rú về miền sầm thị phía vần ní về miền vipassana phía vần ní chẳng sầm thị bè mà với thà dừng thua chật ấy ấy ngọp ấy nâng cả nà về nó sẽ thắt nơi khăn ông เพียบวันนี้นั่งได้ขณะสมาธินั่งยึงเมียนอารมณ์ไอ้มุ้ยเอาชีพก็เอาชีอารมณ์ในการฝึกสมาธินั่งอุทธรธาเนี่ยครับโยพลึงจังจ้ะขณะชีอารมณ์พลึงเตียนมุ้ยชีอารมณ์เปรครับปูดิซัดโยนเจียงปอนเจียงสอชีอารมณ์สอจัดหนึ่งอย่างเต้ขณะอันนั้นก็บ้านสมาธิได้กันนาจังขนมในนิดชมกันนาสมประทายติเตียดจังปีบรัววิมีนขะในกะสมาธิจีขณะขณะอย่างนั้นนะนั่งไงให้การจำราอันสมาธินี่ปีรุกอยการจำราเพื่อวันนี้นี่มันจำใบ้ตายเพื่อนของตีสงัดแต่ไม่ยางไงกันนาอยู่มือขนมสตับทานโซจะปองสดายการจำรานเพียวันนี้นี่อาจเพื่อนกรุ๊ปตีกันไล่ต่างอ๋อให้จำรานสเตสมาร์ทไดโอปมาทักในขนมสเตปทานโซนในขนมก
กายานุปัสสนาสติปัฏฐานยัยปีเรื่องกายตามด้านกายยัยเอาสัมมัญบำพ็อดกายจำราญพิวเนียนี่คือกายจำราญสติสมาธิได้กรุบกรองจัดกลุ่นไอถ้ายืนกุยไอ้ดังยืนไอ้ดังทายืนกุยยืนด่าไอ้ดังทายืนด่ายืนโชยไอ้ดังทายืนโชยยืนทรมดังไอ้เนี่ยคลาดาโจประตูทั้งมันดังจะดาโยมันดังจะดาทั้งโจติโยไอ้ดังทายโจติโยไอ้เวลพลิกเตอร์ยืนก้าเนี่ยคลาการตัวสับเนินได้ดาโรตัวสับคนไอ้มันดังตกตัวสับเนินตนาตนาเนี่ยคลาเปะกับมานังกับก้อดาโรกับมาว่ามันดังกับมาเนินตนาตามปุ๊บกับมานังกับก้อนนั่งจิตสัญญามุ้ยทาคว้าสมาร์ตได้ให้การจำราอันพี่วันนี้นี่คือการจำราอันสเตะตามตามชีวิตบาดยืงนั่งกับอ้อยเวียร์หรือเวอร์หรือเวียอันเมียนกูได้ชัวร์หรอเวอเปอร์มาโดยทากูเวอร์อันเมียนเนี่ยดักน้อมอันเมียนเมวงจังงั้นนะให้จังเวดดาวซีสตูงเวดดาวซีสระเกตปีตะปีจังแต่จังการเมียนสมาร์ตได้จีประจำตามดานจัดบ่อยืงตามดานกายบ่อยยืงตามดานเวทนีหรือยืงสายร้อมนั่งนั่งไงได้จีการจำร้ายในพีวันนี้นั่งให้นั่งพีวันนี้บานบนจะร้ายบานบนนั่งบานบนทองถ้าจัดยืงสงบจัดยืงมันหรือเวอร์หรือวิจัดยืงมันกายตุกจัดยืงมันเมียนเวปเดชาไรจัดยืงมันสมกสมานเฉินจัดยืงมันเมียนสเตรสอันนั่งบานบนทองนั่งให้จีบนมุ้ยสำคัญนะการจำร้ายเตียงสมถะพิวเนียยังหาหรือยังหาทัศมาธิหรือก็เตียงปัญญาพิวเนียยังก็ยังหาทวิปัสสนาพิวเนียนั่งนะอันนั้นอันนั้นบ้านสิกรายสกขนมปัจจุบันหายอาชีวปะในสายในการรุ่ยพอจะตกดอนเปลี่ยนที่พองโดยสาการจำราอันพิวเนียนั่งไอ้นะออกคนกรูโดยสาเปวเลียยังคลายปันดังนะหยดยมต่อหยดยมสะดับบานหายบานในเยี่ยมปีกระหอเวงคือกูปฏิบัติเมียนไว้ขนมเตี้ยสะปัญญาเกลียววัดโถนั้นเกี่ยจมน้อยมันทากระหอมันทาบาปเกียรติเต้คืออาจฝึกบานเกี่ยจงรบบอนหรือก็ทาเกียรติเนียเกียบอนแต่สำหรับเฮเรียวีธรรมดาที่เนี่ยกรุบกรองเตี้ยนุคือเมียนกูปฏิบัติไว้ตีมุ้ยเตี้ยนตีปีสั้นตีใบเพียวันนี้รีไอเปิดสร้างได้บุคคลในขนมศาสนามันทาพิเคราะห์หรือสามันเนตีมุ้ยคือสารตีปีคือสมาธิตีใบคือปัญญาฉะนั้นคือเมียนหลุดดับกาปราปีนั้นคือขอกเนียคละแต่ในศิกใดนั้นมันช่างไงอัมปีคเนียปนมาตีนั้นหยันโยมปนบริสัตพอหายในขนมอัตในเพียวันเนียนี้เมียนเพียวันเนียธนะสบายธนะเชลโลกัยนั้นหยันโยมปนบริสัตปรปรปฏิบัติคำปรังไตรกลางเงียกรุบมุกกระกลางเงียเพื่อกระจะตรายเฟื่องนั่นคือสำคัญตรายแต่เมียนเจ็บนั่งนั่งนอมันท่าแต่กลางเงียนาทมดอมเทสมัยจะดำสลอนั่งปรสันบาเหมือนเมียนสะเตะนั่งซ้ำไปจีเงี้ยกรุบกรอนเทมันนั่งท่าด่าเกรงไอหมดบ้านด่าไอหายหนึ่งนี่ได้ยืงตรายเมียนสมาระได้การนั้นได้ยืงเมียนสมาระได้สมาดังเพื่อวันนี้ประพุทธองค์สมเด็จท่านจัดตั้งการตั้งสุขาวะหังการอบรมจัดการตูนเบียนจัดคือระเมยงอมอกในสิกรายศอกการอบรมจัดในขนมตีนี้คือสมเด็จแต่เลือกเพียวันนี้มาแยกบอลนังไฮโดยฉะนั้นส่งปุตบริษัทกนาหยัดยงปุตบริษัทสาธุสาบราทั้งอ้อเกียร์ยมพอสร้างในสิกรายละอ้อดับใบบรรโตในอัตเพียบกำนาหนึ่งการคิดนานากรมอ้อยเมียนกาวงเวงวันสมาระได้ตัวตัวยกในจบเจ๊เลียพี่อัมพีอัดตับเพียบขนมมวยเชียดขนมมวยกับนาดนายบานโปรสันบายืงเวโปรให้ในขนมกาบันดาวีเอาเจ็ดนั่งจุกเครียดแต่ได้บาปก็สอบเซ็งเตอร์ฝ่ายเจ็ดนั่งไอ้เมียนกาชอบจมเปียแต่ได้โลเพียแต่ได้โตสะกาขังกราวเรื่องนี้เรื่องนู่เรื่องโกนเรื่องใจเกย์มันสับบังกอบอันเขียนเมย์ไอ้ช่างเตอร์นาโรเรื่องอันตรีดอกเชนไอไอจังเตอร์ชีเรื่องกรุธนาขนมชาชีวิตระบายเยิ้มชีพิเศษคือท่าแม่ระนาสันการหมกดาลไปได้เจ็ดสลับเตอร์มันนู้ได้มันเมียนสมาระได้เรื่องม่อมมันเมียนเพียววันนี้หรือก็ท่ามันเมียนสมาธิในขนมสันดานจัดในเต้คือรมเองเมียนสิกได้วกโวนะกันนะวกโวในขนมชีวิตนะไอเนี่ยครับ
bon của sao thưa ban chả na thưa ban chả na thưa bon tăng thì khmer mà rồi hốt đào và tham mà châm mà vây nắng cứ thưa thưa chả tái quát sờ lạnh trăm tài cổ sao thân hạ tiến hay đào chả ban cổ sao thân hạ sao khắc khắc qua chấm nói mỗi cứ phía vấn đề ca chấm ra phải chặt nâng đòi chăng tới cứ chặt là bỏ quát nâng miền ca chuộc chấm bé rừng đi rừng nu rừng con rừng cha rừng trọp sầm bát cho thưa tiến rồi mấy bàn phao mà vẫn cứ trọp sầm bát sầm bồ hồ hì mình bên đây anh à cốt được chết sầm bây giờ bắt cho bọn là chết đó có ai ta tu phao bàn này ta tu phao bàn được kì là sao được kì lực đồng ca ơn hay chú na tới tạ thạ thọ mà về tình đi tạ thọ mà về tình đi giờ cám cam nâng ai phao nông phê bắt cho bọn quát chết thở rô xì miền bàn tới anh chẳng rừng nóng cứ chỉ rừng chuộc chùm bẹt thưa ai chết nóng này chuộc này khá nóng sạ xăm phá rẻ thật ảnh nụ đầm bay cầm nọt đăng đầm bay lẹ băng tại bàn to tại miền ca ọp rùm chết chùm nuôi chùi đạch băng rồi bỏ thằng ọt nụ sầm khán cứ miền khuôn ai chìa tì bằng bà bột bóng sầm này thá ạp ta hay ạp ta nào nè tháo khuôn chìa tì bằng này khuôn ai nổ na tơ nó nâng chùi khuôn ai bàn cao hệ nè tháo bà rào xì dạ được chứ nế sầm nhiệt nhôm bột bò để xa xa thụ sập bà rò cả nà phun chạc rô bà ọng thằng ọ chìa diêm chìa diêm mình thà tại cỏ hoa tế bà bà chết nâng rừng rất tại trời ọp rùm chết ni đầm bay đã từ tám năm dù cô là bà rô bà phía xa mà xa mất tì bằng phát tới nâng bàn rùi phát chạy tục bàn khả nông khả nạp bề ní khi nhóm phát cả nà thamạp hiệp tiàng bì bà ăn bàn lược lại nâng khả nông bà thiên nập bạc khả nông chùm nói tì bây nâng khả nông tiện xa phô nhạc kệ rìa vật thổ tiàng đào bà ca nốt cứ phía vần nìa mà dạ bòn lược lại nâng khả nông sạch đây dân khai bà màn bàn này lược lược và khát ở dạng ná xôm khăn tây ở tiết sài bì cả nạp khôn chá kia với nhu chôn tương lai nhận nhu bật bò rơi sát đằng ơ tôi từ vinh và bọn cổ xa đại khá nhóm cả nạp mạp hiếp tương lai bàn bọc bình phư hai tương bì bà ơn cơ xôm bà kên bọn cổ xa đạp cả nạp khôn chá nhận nhu bật bò rơi sát đằng ơ xôm bà bàn sẽ đầy sốc rùi phót chạy tục cùng bây ạ khăn lai bì ca mà vị thi chì vật kram lô bà thố nhóm cả nạp mạp hiếp rùm chì mùi nâng đục rù vẹt chạy đạp bà nhau khu sập hiếp សូមនមស្ការលានិងសូមចម្រើនពរលា